mông ƀing ta či dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi pơjơnum mơguah anai. Kâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi amai adơi ta dŏ kơ wang adih, ta mŭt rai amăng lăm sang Ơi Adai, ta sŭ anih anŏk ta brơi prăp kơ tơlơi hơdră pơjơnum. Blung hlâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta sa thŭn phrâo rơgao. Ră anai ƀing ta yak rơbat nao hơdip amăng thŭn 2025. Truh mông guah anai jing rơma hrơi, ƀing ta bơni Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, kơkuh kơ ƀing ngă bruă, ƀing tha sang yang, hăng abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta dơ̆ng nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 9. Ta adoh lăn sa, lăn dua, lăn klâo ta tơgŭ dơ̆ng. Adoh tŏ tui dơ̆ng. dŏ dơ̆ng ta klă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta, ta răk đŏk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Ta čơdơ̆ng. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, kâo ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông. Ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Pô rơgoh hiam, Ơi Adai hơdip nanao hlŏng lar, Ơi Adai bă tơlơi khăp, Ơi Adai bă tơlơi pap. Ih hmâo pơđah laih tơlơi khăp Ih. Ih hmâo pơđah laih tơlơi pap Ih. Ih brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai jing hĭ sa čô mơnuih, luă gŭ gưt asăp Ama, tŭ mă tơlơi djai ƀơi kyâo bơrkal, jing mơnơ̆ng ngă yang song mă pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ră anai ƀing gơmơi hmâo tơlơi rơngai laih mơ̆ng yang sat, rơngai laih mơ̆ng tơlơi soh ngă khua git gai gơmơi. Ih brơi gơmơi jing ană plơi pla Ih, gơmơi jing lŏm gah Ih, gơmơi jing gơnam yom Ih pô hrih pơjing. Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ hlơi pô đaŏ Ih. Ƀing gơmơi hmâo mă tŭ laih tơlơi mơyun hiam anŭn jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Gah drơi jăn gơmơi tŭ mă tơlơi djai, yua kơ nua apah tơlơi soh jing tơlơi djai. Samơ̆ gơnam Ih pha brơi jing tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Yêsu Krist. Ƀing gơmơi hmâo mă laih tơlơi hơdip anŭn, anŭn yơh jing tơlơi mơyun hiam ƀing gơmơi. Ơ Ama hơi, mơguah anai abih bang ƀing ană bă Ih tar ƀar lŏn tơnah, laih hrŏm drŏm hrŏm hơbĭt hăng ƀing gơmơi pơ anih mơjrŭm pơ Breng anai. Hmâo sa hrŏm hơbĭt pơgop kiăng kơkuh pơpŭ, adoh bơni, ư ang anăn Ih. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi đa tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô gơmơi. Tơlơi hơdip amăng sa blan rơgao hmâo ngă pơrơngot Ih amăng tơlơi pơhiăp, amăng tơlơi pơmĭn, amăng bruă ngă rĭm hrơi. Ơ Khua Yang, kơnang Ih pap brơi đa. Ră anai gơmơi kơnang drah Yêsu djai ƀơi kyâo bơrkal anŭn, lơ̆m sut hĭ tơlơi soh kâo laih rĭm čô gơmơi. Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih hiam Ih kơ kâo, kơ pô wai lăng, laih anŭn kơ abih bang ƀing gong brŏ, ƀing pô adoh, laih anŭn ƀing rai jơnum kơkuh pơpŭ, kiăng gơmơi mă tŭ pran kơtang tơlơi dưi mơyang Ih. Tơl gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, ƀu djơ̆ gơmơi pô ôh, samơ̆ Yang Hiam Ih pô git gai, rĭm čô gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi đĭ ai, hmâo pran kơtang tơlơi mơyang Ih. Tơdah hmâo amăng ƀing gơmơi yang sat dŏ amăng tơlơi pơmĭn pran jua, gơmơi rơkâo kơkuh Ih, Ơi Adai Ama, Ană, Yang Hiam. Puh đuaĭ yang sat Satan biă đuaĭ, anăm brơi ñu rai prŭng tơlơi pơmĭn amăng pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi ôh, laih anŭn brơi Ih, brơi gơmơi hmâo tơlơi bơngač črang mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih, črâo brơi gơmơi hơget gơmơi khŏm ngă. Hơget gơmơi kiăng hơdip djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Yua anŭn rơkâo tơlơi mơyang Ih tuh tơlơi mơyang kơ rĭm čô amăng tơlơi jơnum mơguah anai. Gơmơi jao pơyơr abih bang amăng tơlơi kơkuh pơpŭ anai, gơmơi čang rơmang biă mă yơh, Ih yua amăng tơlơi jơnum anai. Kiăng kơ pơđĭ tơlơi đaŏ gơmơi, biă mă ñu tơ̆ng krah ƀing khul pô adoh, Ih brơi yua bah jrah ñu bĕ, jing sa tơlơi pơtô amăng tơlơi adoh, boh hiăp rơđah đong, laih anŭn trŭt ƀing gơmơi amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Wơ̆t djru mơ̆n ƀing gong bruă pĕ đañ djơ̆, laih anŭn kiăng pơư anăn Ih. Abih bang bruă, tơlơi iâu laĭ, tơlơi pơyơr, tơlơi hmư̆ boh hiăp, hăng tơlơi gah kông mơ̆ng ten, abih bang bruă gơmơi pơyơr đĭ kiăng pơư anăn Ih. Gơmơi iâu laĭ kơkuh kơ Khua Čô Yang amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Pơ sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Tŏ tui hơdră mông anai rơkâo kơ hlăk ai, hlăk krah. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng thŭn phrâo anai, Ơi Adai pha pran kơtang ƀing ta, suaih pral ƀing ta, ƀing ta yua bah jơlah ƀing ta, kiăng kơ adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui klah mơ̆ng hlăk krah hlăk ai adoh, ƀing čơđai anet čơđai prŏng, ƀing ta prăp rơmet. Laih pơthâo mơ̆n kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Tơdah ta kiăng iâu laĭ pơala brơi tơlơi ruă nuă ruă duăm thâo, ƀôdah tơlơi hơget tơkrah sang anŏ ƀing ta, ƀing ta čih mơit đĭ hră brơi ră anai. Rơkâo kơ ƀing nĕ neh, nĕ mon ƀing ta, ƀing čơđai neh, đai prŏng. Ƀing ta đĭ rai, adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ta pơđŏk blih nao rai, kâo sang tem ta lăk kơ klon hră adoh mrô 1. Ta đŏk blih nao rai mrô 1. Kơ klon hră adoh ƀing ta. Sa jơlan ƀing ta, sa jơlan. Akŏ ñu pô pơjing kơ lŏn tơnah. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hlak Ơi Adai hrih kơ adai laih anŭn lŏn tơnah. Lŏn tơnah ƀu hmâo hơpŭ ôh, laih anŭn jing hiung hang đôč, hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt dŏ ƀơi ngŏ blung. Laih anŭn Yang Bơngăt Ơi Adai kar hăng angin thut kơtang ƀơi jơlah ia. Ơi Adai laĭ: Brơi hmâo tơlơi bơngač, tơlơi bơngač hmâo mơtam yơh. Ơi Adai ƀuh tơlơi bơngač jing hiam, laih anŭn Ñu pơkah tơlơi bơngač mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ơi Adai pơanăn tơlơi bơngač jing hrơi, laih anŭn tơlơi kơnăm mơmŏt jing mlam. Tui anŭn hmâo mlam laih anŭn hrơi, anŭn jing hrơi tal sa. Ơi Adai laĭ: Brơi hmâo anih hông dŏ tŏng krah ia, kiăng pơkah ia hăng ia. Čơdơ̆ng hlơi pô dưi laih yua pla tơngan ñu tŏng pơkă ia rơsĭ, ƀôdah yua gam pơkă adai rơngit, hlơi pô yua rơô klŏp dưi tŏng abih ƀruih lŏn tơnah, hlơi pô dưi yua laih gai kơ̆ng kiăng pơkă abih čư̆, laih anŭn yua kơ̆ng kiăng pơkă abih anih kơdư. Hiư̆m ngă ƀing gih ƀu thâo ôh hă? Ƀing gih ƀu hmư̆ ôh hă? Kâo ƀu laĭ pơthâo kơ ƀing gih mơ̆ng blung hlâo ôh hă? Mơ̆ng hrơi hrih kơ lŏn tơnah, ƀing gih aka thâo hluh ôh hă? Jing Ơi Adai pô dŏ hăng ngŏ boh wil lŏn tơnah anai. Abih ƀing ană plơi pla jing kar hăng kơtŏp đôč, Ñu pô yơh lăng khul adai rơngit, kar hăng sa blah băn laih anŭn pơkơdơ̆ng gơñu kar hăng sa sang khăn yua kiăng dŏ. Ơi Adai pô yơh pơrai abih khua wai lăng, laih anŭn Ñu pơglưh ƀing git gai kơ lŏn tơnah. Gơñu kar hăng kyâo phrâo pla, phrâo sai, akha gơñu phrâo čăt amăng lŏn. Ơi Adai bluh yuh angin Ñu ƀơi anŭn laih anŭn abih bang ƀing gơñu gliu krô hĭ yơh. Kruaih pơđung gơñu kar hăng jrao pơdai đôč. Pô hiam klă laĭ: Anŭn yơh ƀing gih pơkơnar Kâo hăng hlơi lĕ? Hlơi jing kar hăng Kâo lĕ? Ƀing gih ƀu thâo ôh hă? Ƀu hmư̆ ôh hă? Khua Yang jing Ơi Adai dŏ hơdip hlŏng lar, Pô hrih kơ abih bang lŏn tơnah, Ñu ƀu rơgah, ƀu gleh ôh, tơlơi rơgơi Ñu mơnuih ta ƀu thâo pơmĭn truh ôh. Tŏ tui hơdră mông anai jing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Hmâo dua pŏk hră hmâo čih đĭ pơ anai. Tui kâo hmâo hră pơthâo laih hăng tơlơi, tơdah ƀing ta kiăng sang Adai iâu laĭ djru brơi. Năk rah tơlơi hơdip ƀing ta, thâodah sang anŏ ƀing ta, ƀing ta čih mơit rai pơ anih, pơ anai. Sa pô hră tal sa jing iâu laĭ brơi yă Kreo hmâo tơlơi ruă đih sang Ih Drao. Dua jing yă Hlơč, ñu hmâo tơlơi ruă, ƀu hmâo ƀơ̆ng huă ôh. Anŭn yă Hlơč plơi Pring Sa mơ̆n, yă Kreo plơi Pring Sa mơ̆n. Rơngiao mơ̆ng dua čô hmâo pơđah anai, jing iâu laĭ kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta amăng tar ƀar lŏn tơnah, pơ čar Việt Nam ƀing ta. Laih dơ̆ng ta phrâo čô iâu laĭ thŭn phrâo mơdih, jing ta iâu laĭ kơ dêh čar. Amăng dêh čar abih bang lŏn tơnah. Čang hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, yua kơ ƀing ta thâo laih. Lŏn čar anai ñu ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh, tơlơi blah wang, čang mơnă, tơlơi kheng klin, lŏn pư̆, čư̆ mơgơi, ia lip, lu mơta tơlơi truh lŏn tơnah anai. Ta iâu laĭ Ơi Adai, čang Ơi Adai djru kơ̆ng krơ̆ng kơjăp ƀing ta jing ƀing đaŏ ană bă Ơi Adai. Ta iâu laĭ kơ ƀing ding kơna Ơi Adai. Kar kaĭ mơ̆n amăng rĭm boh sang Ơi Adai, amăng čar war Việt Nam ƀing ta, amăng iâu laĭ ƀing ta, laih sang Ơi Adai pơbrơi ƀing ta. Kâo kơ ơi Khư đĭ rai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Abih bang ƀing ta pơgop hăng hơbĭt hăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai pô hơdip nanao hlŏng lar. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi khăp, Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi pap. Tơlơi dưi mơyang Ih prŏng hloh abih bang lŏn tơnah. Yua kơ Ih jing Ơi Adai pô hrih pơjing lŏn tơnah. Tơlơi khăp hăng tơlơi pap Ih prŏng biă mă, khăp kâo, pap kâo, rĭm čô gơmơi jing mơnuih soh. Ih yap gơmơi hlơi pô đaŏ kơ Ih, Ih laĭ jing ană bă Ih. Gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Mơguah hrơi anai, jing kơ Ih pha brơi kơ gơmơi sa thŭn rơgao. Hrơi kơm anai jing hrơi kơm tal blung, amăng thŭn 2025. Gơmơi hơ̆k mơak, Ih pha brơi kơ gơmơi hiam tơi hiam drơi jăn. Gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi hmâo mông găl, hmâo tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih. Mông anai gơmơi nao amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai, đĭ tơ̆ng kŏ dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo rơkâo tơlơi khăp pap prŏng Ih, pap brơi kâo đa. Abih bang tơlơi hơdip kâo pơklŏn rơgao, hmâo lu tơlơi tĕč nĕč, ngă ƀu hiam ƀơi anăp Ih. Ih jing Ơi Adai ƀuh rơđah rơđong biă mă, abih bang tơlơi anŭn rơkâo tơlơi khăp Ih, pơpap Ih, pơpap brơi kâo, hăng sang anŏ kâo kar kaĭ mơ̆n. Ră anai, ơ Ama ah, kâo pơala brơi amăng tơlơi iâu laĭ, blung hlâo kơnang tơlơi khăp pap Ih pha brơi jing kơ sang Ơi Adai Ih. Amăng tar ƀar lŏn tơnah, laih amăng anŭn hmâo jing ƀing djru bruă Ih, anŭn jing ding kơna Ih. Ih hmâo ruah, Ih dăp, Ih dum. Git gai hăng wai lăng djru kơ rĭm boh sang Ơi Adai, čang kơ čem rong, čang atăt, čang kơ abih bang mơnuih mă tŭ anăn Ih hmâo tơlơi pơklaih. Blung hlâo Ih djru čar Việt Nam, mơ̆ng Tổng Liên Hội, gah miền Nam, gah miền Bắc. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih pha brơi kơ ñu jing pô git gai hăng wai lăng, laih anŭn akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai. Čang kơ čar Việt Nam gơmơi čang hmâo tơlơi đaŏ, Ih djru kơ ƀing ding kơna Ih. Pĭt git bruă kơ ñu ngă, laih pơtô pơhrăm, pơčĕ pơjing, čang kơ abih bang hră mơar dưi kruh djŏp amăng čar Việt Nam gơmơi, čang kơ hmâo tơlơi đaŏ prŏng tui đĭ tui amăng thŭn 2025 anai. Ih djru mơ̆n jing kơ amăng čar tring Gia Lai gơmơi. Hmâo lu ding kơna, pĕ 100 čô. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih hmâo dăp Ih dum, brơi laih dŏ rĭm boh anih anŏk. Đa hmâo mơ̆n anih tơnap tap, đa hmâo mơ̆n anih lĕ jĕ jăm rơnŭk rơnua. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, Ih jing Ơi Adai dăp dum brơi. Hơget gơmơi mă tŭ, čang kơ Ih dăp dum brơi kơ ñu dưi ngă pơjing abih bang bruă. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, yua kơ tơlơi Gia Lai gơmơi hmâo čăm hmâo 100 boh chi hội, laih anŭn hmâo dôm rơtuh boh laih điểm nhóm. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, mơak mơak. Phrâo anai, Ih dăp dum brơi laih lu ding kơna Ih pĕ 100 čô, či djru bruă rĭm boh anih jơnum anet. Ơ Khua Yang, Ih hmư̆ thâo kơ gơmơi rơkâo hăng iâu laĭ đĭ kơ Ih. Tui hăng hră Mathiơ črăn 29. Črăn 9. Ơ Khua Yang, yua laĭ Ih laĭ, pơdai să lu biă mă, ƀiă mơnuih pơpă. Samơ̆ ơ Ama hơ̆k mơak thŭn anai, hmâo lu ding kơna Ih či djru, nao pŏk pơdai Ih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Anŭn hmâo ding kơna Ih, laih anŭn khua pô pơtô, Ama Sôl, či git gai hăng wai lăng djru kơ sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Ơ Ama, Ih pha brơi kơ ñu suaih pral, laih hiam amăng tơi, hiam drơi jăn. Pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi dưi mơyang Ih, găn mơ̆ng tơlơi pơtô, găn mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Yêsu ah, čang kơ djru kơ ƀing djru đaŏ, Ih čang hmâo kơjăp amăng tơlơi đaŏ, čang gih hmâo tơlơi pơklaih gah bơngăt. Ơ Khua Yang, hmâo mơ̆n dua čô hrŏm hơbĭt djru bruă hrup hăng lĕ Ama Liver, laih anŭn Ama Pon. Rơngiao mơ̆ng anŭn hmâo mơ̆n jing kơ pô djru bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn ding kơna pô pơtô pơyơr, ơi Bưk, ơi Lina, laih anŭn ơi Tuñ. Lu ding kơna Ih djru hơbĭt kơ anih gah yŭ, huyện Ia Grai gơmơi, dŏ amăng plơi Jut 1, plơi Jut 2, Blang 1, Blang 2, Blang 3, plơi Tŏng. Laih anŭn kơ plơi B12 dih, B11 dih. Ơ Khua Yang, sa ai Ih pha brơi kơ ñu hmâo pran kơtang suaih pral. Hmâo rơgơi thâo mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih pha brơi kơ ñu. Čang kơ pơtô pơhrăm ƀing đu đaŏ Ih čang hmâo atur kơjăp amăng tơlơi đaŏ, ơ Ơi Adai ah. Ih djru mơ̆n jing kơ tŏng krah sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Laih anŭn lu kơ anih gah jum čar xã Ia Dê gơmơi anai, ƀing djru bruă hrŏm hơbĭt, ƀing tha sang yang, ƀing djru čơđai hlăk ai hlăk krah tha hrăl. Abih bang rĭm čô gơmơi mă tŭ bruă Ih jao, čang kơ gơmơi dưi djru bĕ hăng abih pran jua. Ih djru mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai gơmơi, ƀing djru đaŏ. Ơ Khua Yang ah, Ih pap brơi mơ̆n ƀing djru đaŏ, gơmơi đaŏ kơ Ih. Đa sui thŭn jun blan laih, tơlơi đaŏ pap năng ka thâo prŏng tui ôh, hrup anŏ dŏ čơđai. Ơ Ama, Ih pap brơi, yua kơ ngă brơi pran jua gơmơi, asar đeh gơmơi kiăng pran jua gơmơi mơ̆n. Anŭn ngă tơlơi đaŏ ƀu thâo hluh ƀuh đah ôh. Ih jing Ơi Adai pơčrang bĕ tơlơi bơngač Ih, ƀing djru đaŏ, dŏ aneh, dŏ pĕt. Ơ Khua Yang, čang kơ tơñ prŏng, ơ Ama ah. Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing đaŏ, hmâo pran, hmâo hluh, thâo, ƀuh đah laih, Ih pha brơi kơ ñu kơtang kơjăp lu hloh dơ̆ng. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ, mơ̆n jing kơ dŏ khăp tơlơi ñim ƀơ̆ng, Ih pap brơi. Ơ Khua Yang sa ai, tơdang kơ rĭm čô gơmơi jing sa čô mơnuih đaŏ, Ih laĭ kơ gơmơi hrup hăng hra, dưi bă ia pơsĭn, gơmơi hrup hăng tơlơi bơngač, dưi pơčrang kơ anih kơnăm pơmŏt. Tơdah gơmơi hơdip hrup hăng mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ta khăp tơlơi ñim ƀơ̆ng, ta khăp kơ tơlơi wăn ƀai, ta khăp kơ lu bruă gah asar gơmơi. Ƀu phara ôh, gơmơi hơdip ka hmâo tơlơi đaŏ ôh. Hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Gơmơi rơngiă hĭ ia pơsĭn, gơmơi rơngiă hĭ tơlơi bơngač. Ih djru bĕ ƀing djru đaŏ gơmơi ră anai, anih gah sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Ơ Khua Yang sa ai, Ih djru mơ̆n ƀing đaŏ, đa khăt čang kơ tơñ kơmăl, đa lu wir tơñ kơ wơ̆t glaĭ, đa čơlah đĕ čang mơ̆ng Ih pơƀut glaĭ. Ơ Khua Yang, yua kơ Ih jing Ơi Adai dưi ngă abih bang tơlơi, gơmơi hăng rơkâo hăng iâu đĭ kơ Ih jing Ơi Adai, Ih hmư̆ bĕ ră anai. Ơ Khua Yang sa ai, djru mơ̆n sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn gah anăp. Ơ Khua Yang sa ai, Ih pha brơi kơ gơmơi sa thŭn rơgao. Gah anăp anai sang Ơi Adai gơmơi či pơmĭn, gah anăp anai či hmâo sa bruă laih anŭn pơƀut, jơnum pơƀut abih thŭn. Ơ Khua Yang, gơmơi ka thâo ôh hrơi pă, hăng mông pă, hăng blan pă. Ih jing Ơi Adai dăp dum brơi sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi ƀing djru bruă čang kơ prăp pre amăng tơlơi jơnum pơƀut abih thŭn anai. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi kơ gơmơi đa. Dua dơ̆ng Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi či pơmĭn gah anăp. Pơkra ngă glaĭ gong ga yua kơ pơsơi phŏ laih anŭn ruh laih. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, ơ Ama, Ih djru kơ thŭn 2025 anai. Či pơkra glaĭ čang hiam, anŭn kơjăp anih lĕ sang Ơi Adai Ih, ơ Ơi Adai ah. Ih pha brơi gơmơi, tơdah mông pă, hrơi pă, hăng blan pă, abih bang tơlơi anŭn. Gơmơi rơkâo đĭ kơ Ih, Ih jing Ơi Adai dăp dum brơi abih bang hrơi mông anŭn. Khua Yang sa ai, lu bruă gah anăp anai, ơ Ama, Ih pap brơi mơ̆n, Ih djru mơ̆n hơget bruă kơ pơjing, đa kơ lu ƀing sang anŏ, laih anŭn pơmĭn či pơjing pơdơ̆ng sang anŏ phrâo, kơ mơkol amăng sang Ơi Adai. Hmâo lu sang anŏ prăp pre laih, dăp dum laih hrơi mông amăng blan 1 anai, ơ Ơi Adai ah. Ta tŭm hrŏm hơbĭt, Ih pha brơi kơ ñu ngă kơjăp amăng tơlơi đaŏ, amăng truh hrơi kơ mơkol ƀing tơdăm dra anai. Čang kơ hmâo tơlơi hing ang anăn Ih, čang kơ bang yua lu mơnuih či ƀuh, lu mơnuih či thâo, yua kơ gơmơi dŏ amăng Ih. Khua Yang sa ai, mông anai kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi gơmơi rơkâo kwưh Ih hmư̆, Ih thâo abih bang tơlơi. Hơget kâo iâu laĭ kâo tŭ djŏp ôh, kơnang tơlơi khăp pap Ih, laih anŭn pơala brơi tơlơi iâu laĭ kâo. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. anai ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Kâo kơ pă čô ayŏng adơi ƀing ta djru bruă, ơi Thây, ơi Anh, ama Bưk, ama Ngọc. Sang Ơi Adai ƀing ta lăk tơlơi adoh mrô 228. Ta sa pran jua rơkâo Ơi Đưn đĭ rai pioh mông iâu laĭ, pơyơr gơnam Ơi Adai amăng mông anai. Kâo kơkuh kơ Ih, Ơi Adai Ama pô bŏ hăng tơlơi khăp, Ơi Adai Ană bŏ hăng tơlơi pap, nanao Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam pô čông tăt hăng pha tơlơi rơnŭk rơnua kơ sang Ơi Adai Ih abih kơ dôm tal thŭn rơnŭk. Amăng mơnit mông anai Ama, abih bang sang Ơi Adai Ih tar ƀar mơtrah. Gơñu ƀu kơƀah ôh tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang, biă mă ñu kơ sang rai plei Breng gơmơi. Mơguah anai gơñu rai pơ sang Yang Ih. Gơñu prăp pre dơ̆ng mơ̆ng tơlơi čut hơô, prăp pre kơ pran jua, prăp pre kơ tơlơi pơmĭn, prăp pre kơ dram gơnam gơñu ba rai pơ sang Yang Ih. Ơ Khua Yang, Ih mơak biă mă. Kơ hlơi pô ba rai gơnam ñu pơyơr hăng pran jua rơhai rơhông, pran jua rơhai rơhap, Ih mơak biă mă mơ̆ng hră 2 Kôrintô čơlai. Ih čih laih mơ̆ng črăn 9. Ơ Khua Yang, tơlơi pơyơr gơmơi ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi pơgŏ ôh, iâu laĭ hlơi hmâo pơyơr kơ Ih hăng pran jua čơmah, ñu či mă tŭ. Kar kaĭ mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai Ih, ƀing ayŏng adơi amai plei pla gơmơi Ih hmâo pha brơi kơ ñu amăng sa hrơi kơm tơlơi wih wang mă bruă, đa pĕ boh troh, đa kơ sĭ mơnia krô čan, đa kơ bui mơnŭ Ih hmâo pha brơi kơ ñu rong hloh lar. Tui anŭn yơh mông anai ñu ba rai pơ sang Yang Ih pioh ƀơi hip anai. Ơ Khua Yang ah, Ih ƀuh pran jua gơmơi rĭm čô phara phara. Tui anŭn Ih pô sang mă tŭ hăng tuh bơni hiam brơi kơ ƀing sang anŏ gơñu hmâo mơnơ̆ng rơbeh rơbai kơnăp dơ̆ng. Ơ Khua Yang ah, Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah ƀing ayŏng adơi gơmơi mă bruă amăng sang rai plei Breng anŭn ƀing tha sang yang, kiăng mă gơnam anai yua kơ bruă sang rai Ih ñu klă djơ̆ tui Ih kiăng mơ̆n, kiăng kơ bruă sang rai Ih ñu đĭ rai kơ prŏng. Anŭn Ih tuh bơni hiam brơi kơ ƀing krơ̆ng bruă kar kaĭ mơ̆n Ama. Kâo pơyơr jao dram gơnam prăk kăk anai amăng tơngan tơlơi pap Ih. Ih ư hiam brơi kơ tơ̆ng krah sang anŏ, đa pơyơr sa črăn amăng pluh, đa pơyơr tui hăng gơñu hmâo. Ơ Khua Yang ah, Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi čơmah. Ih ƀu kơƀah sa mta hlơi pô ngă lông lăng Ih tui hră Malaki laĭ, Ih săng pŏk pơh amăng pha Ih amăng adai tuh trŭn kơ sang anŏ anŭn tơl ƀu hmâo anŏ pioh, ơ Khua Yang ah. Tơlơi anai yơh gơmơi ka khĭn Ih pap brơi kơ mơ̆n, Ơi Adai ah. Kâo pơyơr jao abih bang gơnam anai mơ̆ng tơngan tơlơi pap Ih mông anai, mơi pơphrăm pĭt, mơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ră sa tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mông anai. Pơ sang Adai ta gŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai, mơnit mông yom pơphan anai ta kiăng hmư̆ boh pơhiăp găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng hmư̆ kơ đŏk pơhiăp Ơi Adai, ta či hrăm anai. Amăng hră 2 Tơlơi Ră Ruai, črăn 7, 11, 15. Kâo đŏk laih ƀing ta hmư̆ hrŏm hơbĭt, kâo đŏk kơ mơ̆ng lăn 1 truh lăn 6 đôč. Tơ Salômôn iâu laĭ giŏng laih, apui mơ̆ng adai tuh trŭn, čuh hĭ mơnơ̆ng ngă yang čuh, laih anŭn khul hlô mơnơ̆ng ngă yang, tơlơi ang yang Yêhôwa bă blai sang kơkuh pơpŭ. Ƀing khua ngă yang ƀu dưi mŭt amăng sang kơkuh pơpŭ kơ Yêhôwa ôh, yua kơ tơlơi ang yang Yêhôwa bă blai amăng sang kơkuh pơpŭ Ñu. Abih bang ană plei pla Israel leng kơ ƀuh apui tuh trŭn, laih anŭn tơlơi ang yang Yêhôwa bă blai sang kơkuh pơpŭ. Gơñu ƀuăn kŭp ƀơi lŏn, kŭp ƀô̆ ƀơi tur sang kơkuh pơpŭ, laih anŭn adoh bơni Yêhôwa tui anai: Yua kơ Khua Yang jing hiam klă, tơlơi khăp Ñu dŏ nanao hlŏng lar. Hlak anŭn pơtao laih anŭn abih bang ană plei pla leng kơ pơyơr hlô mơnơ̆ng ngă yang ƀơi anăp Yêhôwa. Pơtao Salômôn pơyơr 20.000 drơi rơmô laih anŭn 120.000 drơi triu. Tui anŭn pơtao laih anŭn abih bang ană plei pla ngă phet pơyơr sang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ƀing khua ngă yang dŏ ƀơi anih dŏ gơñu pô, bơ kơ ƀing mơnuih Lêwi djă gơnam yŭ pơtao Dawid hmâo ngă laih anŭn kiăng kơ adoh bơni kơ Yêhôwa. Rĭm wơ̆t Dawid pơđar kơ ñu adoh bơni, yua kơ tơlơi hiam klă Ñu dŏ nanao hlŏng lar. Ƀing khua ngă yang djŭp ki ƀơi anăp gơñu, samơ̆ abih bang Israel dŏ dơ̆ng. Ƀing ta pĭt pơta iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam, ƀơi hrơi mơguah anai gơmơi adoh bơni Ih giŏng laih. Tŏ tui gơmơi kiăng hrăm pơhiăp Ih. Rơkâo Ih djru kâo kiăng kơ gơmơi hrăm hrŏm hơbĭt hơčăl pơhiăp Ih hmâo čih laih. Rơkâo kơ Yang Hiam Ih pơtô kơ kâo blung hlâo, laih abih bang gơmơi rơkâo mơ̆n. Bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai, Pô wai lăng, Pô čem rông, Pô gum djru kơ ƀing ta rĭm hrơi. Ƀing ta dŏ hơdip yua Ơi Adai. Ơi Adai mă đuaĭ, angin ƀing ta djai mơtam. Ơi Adai mă hĭ ia hơjan, ƀing ta răp yơh. Lăm tơlơi hơdip ƀing ta hơdip anai, ƀu djơ̆ ta pô ôh, Ơi Adai bơni kơ Ñu. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, abih bang ƀing djă bruă, abih bang ƀing djru đaŏ. Hrơi anai jing hrơi kơm tal sa, amăng blan 1 thŭn phrâo, thŭn 25. Rơkâo kơ tơlơi pap mơ̆ng Khua Yang Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Thŭn phrâo anai hmâo tơlơi mơyun hiam phrâo. Tơlơi mơyun hiam anŭn, tơlơi đaŏ ƀing ta kơjăp tui, prŏng tui, đĭ tui. Tơlơi mơyun hiam anŭn dŏ jĕ kơ Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Tơlơi gơyut hiam anŭn, ta bĕ đuaĭ, ataih đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh. Laih anŭn ƀing ta hơdip thâo huĭ pŭ Ơi Adai. Tơlơi gơyut hiam anŭn ƀing ta thâo khăp tơdruă, kar hăng Ơi Adai hmâo khăp ƀing ta laih. Guah anai ƀing ta thŭn 6, blan 6, ƀing ta kiăng mơ̆n hơdơr glaĭ pơhiăp akŏ ñu tơlơi iâu laĭ. Ta hrăm laih lơ sa mơdih, yua kơ ƀu hmâo mơnuih rai tŭm ôh. Nŏng kơ sa čăn amăng klâo đôč. Yua anŭn ƀing ta kiăng kơ hrăm akŏ ñu tơlơi iâu laĭ. Anai jăn phŭn ƀing ta hmâo čih laih pơ anăp anai. Iâu laĭ bĕ kiăng kơ ƀing gih ƀu lê̆ ôh amăng tơlơi plư. Anai ta kiăng hrăm kơ tơlơi iâu laĭ. Mrô sa ta kiăng hrăm laĭ. Iâu laĭ hiư̆m kiăng laĭ. Iâu laĭ hiư̆m kiăng laĭ. Yua anai cầu nguyện có nghĩa gì? Iâu laĭ boh hiăp ƀing gah čreo dih ñu iâu laĭ. Gah Phú Nhuận mơ̆ iâu phai yang. Gah Pleiku laĭ soi yang. Yuan laĭ anŭn cầu nguyện. Tơlơi anai yơh, ƀing ta, ƀing ơi yă, ơi Lŏng đĭm dih, rai tơña bla abih bang ƀing Jrai, kiăng pơblang kơ Yuan laĭ cầu nguyện. Hiư̆m pă blang Jrai ta, ñu djơ̆ tui hăng ta juăt hmâo laih mơ̆n. Pleiku iâu soi yang, čreo iâu phai, iâu laĭ, čreo iâu. Gah Phú Nhuận mơ̆ iâu phai yang. Phai yang, iâu laĭ soi yang. Tơlơi anai iâu laĭ anŭn jing tơlơi ngă yang. Ngă yang. Dua dơ̆ng, iâu laĭ kiăng laĭ, rơkâo, tơña, hơduah, sem, khŏk pơmăng. Yêsu pô pơblang brơi amăng hră Mathiơ črăn 7, lăn 7 truh lăn 14. Rơkâo bĕ, ƀing gih či hmâo, sem bĕ, ƀing gih či ƀuh, khŏk pơmăng bĕ, arăng či pŏk brơi ƀing gih. Iâu laĭ, kiăng laĭ, rơkâo, sem, hơduah, tơña, khŏk pơmăng. Rơkâo hlơi? Rơkâo mơ̆ng Yang. Tơña hlơi? Tơña mơ̆ng Yang. Duah hlơi? Duah mơ̆ng Yang. Sem hlơi? Sem mơ̆ng Yang. Khŏk pơmăng hlơi? Pơmăng Yang. Tơdah ta ƀing ta, ană ta, tơ čơđai. Hao ia, amĭ ama hao ia. Ñu wa, amĭ ama, huă asơi. Amĭ ama kơ pĭt. Ană ñu lin gŏp hăng amĭ ama khŏm thâo pơhiăp. Hlơi pô tơkeng ană, ană ƀu thâo hiăp ôh. Pap ñai biă mă, gleh biă mă. Wơ̆t dah ñu ƀu thâo hiăp, samơ̆ amĭ ama khŏm sem ĕp. Ñu hmâo anai, wơ̆t dah ñu kơmlô, samơ̆ ñu thâo rơkâo anai. Ñu thâo kwưh anai, thâo duah anai, thâo tơña anai. Samơ̆ amĭ ama khŏm sem ĕp. Tơlơi ñu tơña anai hiư̆m pă, ñu rơkâo hơget. Amĭ ama khŏm duah. Ia hă. Ngă. Anăp ană ta ñu hia lĕ. Hê, hê, hia. Hơget anai weh. Amĭ ama khŏm ñu. Mă ia. Ngă ngel hơget ôh. Samơ̆ ñu kiăng asơi, ta mă ia ôh. Tơl mă asơi, mă asơi, ngut ngŏ. Ñu ƀu thâo hiăp ôh, samơ̆ ñu hia jing ñu rơkâo. Ñu hia ñu tơña. Ñu hia ñu duah. Hia anŭn jing khŏk kiăng kơ amĭ ama pha brơi ñu. Ƀing ta ñu laĭ, rơkâo tơña hơduah sem khŏk mơ̆ng sa čô mơnuih lir pơgop hăng amĭ ama. Ƀing ƀu hmâo rơkâo, ƀing ƀu hmâo tơña, ƀing ƀu hmâo duah, ƀing ƀu hmâo sem, ƀu hmâo khŏk, ƀing anŭn ană ƀu hmâo amĭ hmâo ama. Ñu či rơkâo kơ hlơi? Či rơkâo amĭ ƀu hmâo amĭ, rơkâo kơ ama ƀu hmâo ama. Tơdah ƀing ta jing ană Ơi Adai, ta rơkâo bĕ Ơi Adai. Yêsu laĭ: Rơkâo bĕ ƀing gih či hmâo, sem bĕ ƀing gih či ƀuh, duah ƀing, khŏk hơmăng ƀing pŏk brơi gih. Yua hơget ñu laĭ anŭn? Yua kơ ƀing ding kơna ñu ƀu rơkâo jao. Dŏ hrŏm laih 3 thŭn hrŏm hơbĭt ñu mă bruă hrŏm hơbĭt. Ƀu rơkâo hơget ôh. Yêsu rơkâo bĕ. Mơi juăt hyu hăng ƀing misioner. Misioner Mi lĕ, Yuan iâu anai giáo sĩ. Ta lĕ anai ƀing ding kơna. Ơi Long, amai Sron, amai Don, amai Mŏ, amai Kŏ, amai Mor. Ƀing mơi hyu hơbĭt, ƀing mơi hla ai. Hyu hơbĭt mă bruă. Đuaĭ hyu ñu. Nao gơ̆ng lan, nao ră ruai, nao phaih tơlơi pơhiam, nao truyền giảng, mơi hyu hơbĭt ñu. Nao ƀing djŭ, ƀing djŭ phung, mơi nao hơbĭt. Sôm mơi tơ̆ ñu brơi ôh. Ao mơi tơ̆ ƀu brơi ôh. Gơnam gĭt mơi ñu ƀu brơi ôh. Hai ƀing Mi phara ƀing wă. Ñu thâo, samơ̆ ñu ƀu brơi ôh. Ih rơkâo lĕ ñu brơi mơtam. Samơ̆ gre ta nao rơkâo mlâo biă mă. Ta nao kơ ƀah. Samơ̆ kâo đưm dih kâo dŏ lăng ai. Ta lĕ, ta ƀu kiăng kơ kơtrŏ amĭ ama ôh. Ta thâo amĭ ama than, kâo pô, kâo hrăm hră. 3 tháng hè kâo mă bruă arăng yơh. Mă bruă arăng. Kâo dŏ pơdơi đôč ôh, 3 tháng hè mă bruă arăng. Hrăm hră mơ̆n ta mă bruă ƀu tŭ djŏp ôh, ƀu hmâo ôh. Hiư̆m pă? Mơi mă đuaĭ hyu bruă anai. Ñu lu biă dram gơnam ñu. Samơ̆ ƀing amai khŏm sĭ. Gah tring pơnŭ iâu tăn. Anai iâu grăng. Yuan Zenit. Kĕt keng, samơ̆ mơi ƀu hmâo ôh, kơƀah. Lu bruă pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ ñu ƀu pha ôh. Samơ̆ ih tơña duah lĕ ñu pha brơi. Tơ hmâo lĕ ñu pơgrô. Ñu sĭ. Yă ñu hơtuh. Ñu sĭ 10.000. Gơnam ñu anai gơnam yom, ƀu pha đôč tơtăn ôh. Ih ƀu kiăng ôh, ñu pha brơi lĕ ih đaih rai. Kơnuih Mi hrup anŭn. Phara biă. Ih kiăng lĕ ñu pha brơi. Ih rơkâo sa ñu brơi ih 10. Samơ̆ ñu pha brơi đôč ih. Ñu ơi dram gơnam ñu. Ih ƀu kiăng lĕ ih ƀu yua ôh. Hiam hloh brơi pô pơkŏn yua. Ơi Adai hrup anŭn mơ̆n. Ih rơkâo ñu pha brơi, ih ƀu rơkâo ñu pha brơi ôh. Hai anŭn. Samơ̆ ñu rơkâo hơget? Ñu lăng ñu dŏ mơda, dŏ muai. Ñu hlăk krah đôč, ka hlăk ai ôh. Samơ̆ ñu ngă pơtao. Hô, ñu laĭ kâo ngă pơtao ñu ƀu thâo. Ñu laĭ, ơ Ơi Adai, pha brơi kâo tơlơi rơgơi kiăng git gai wai lăng ană plơi pla anai, tơnap tap biă mă. Ơi Adai laĭ, kâo hmư̆ tơlơi ih rơkâo. Ih rơkâo rơgơi djơ̆ bĕ. Ih rơkâo pơdrŏng ôh, kâo či pha brơi ih pơdrŏng. Rơkâo sa đôč, pha brơi dua. Klâo dơ̆ng kơdơ̆ng, rơnŭk rơnua. Ơi Adai pha brơi ñu dua. Ñu rơkâo sa tơlơi rơgơi đôč, Ơi Adai pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua, Ơi Adai pha brơi ñu pơdrŏng. Ñu ƀu rơkâo kơ bơnai ôh. Hơbâo čô bơnai. Ñu ƀu rơkâo kơ bơnai ôh. Samơ̆ arăng tăng ñu bơnai hơbâo čô. 300 bơnai phŭn, 700 bơnai phŭn, ai bơnai jung. Ñu ƀu rơkâo, sa anŭn phă đôč. Samơ̆ Ơi Adai ƀu tŭ ôh anŭn. Samơ̆ yua kơ arăng lŏn čar ñu hòa bình rơnŭk rơnua, abih bang lŏn čar. Lơi sinh nhật ñu tăng čar dih čô pơtao brơi čô ană dra ñu pơdih. Rĭm ñu brơi kơ ñu. Pơtao Salômôn rơkâo tơlơi rơgơi Ơi Adai pha brơi. Ơi Adai pha đu đač ôh. Ih kiăng kơ ñu pha brơi. Ơi Adai ƀuh mơ̆ng lăm pran jua. Tơlơi pơdrŏng ñu ƀu rơkâo ôh, samơ̆ kâo či brơi ñu pơdrŏng kơ anăn Ơi Adai hing ang. Ñu ƀu rơkâo rơnŭk rơnua, kâo či brơi rơnŭk rơnua. Yua anŭn Dawid ngă sang jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ơi Adai laĭ, ih ƀu dưi ngă sang kơkuh pơpŭ ôh. Yua ih hmâo tơlơi blah wang, tuh drah arăng, kơ ih ngă sang arăng tuh drah ih. Pioh ană ih Salômôn dih, ñu jing rơnŭk rơnua, ƀu hmâo blah wang ôh. Ñu nơm dơ̆ng sang yang. Yua anŭn yơh, ƀing ta rơkâo tơña hơduah sem khŏk mơmăng bĕ, Ơi Adai pŏk brơi ƀing ta laih. Yang ta rơkâo. Hmâo hă ƀu hmâo, ta tŏ tui ta hrăm. Anai. Tlâo dơ̆ng, iâu laĭ hiư̆m kiăng laĭ, kiăng laĭ kơnang đaŏ kơ Yang djru. Ih rơkâo lĕ či ih kơnang kơ ñu, ih rơkâo ñu, ih đaŏ kơ ñu yơh. Tơdah ih ƀu đaŏ, ih ƀu rơkâo, tơdah ih ƀu kơnang, ih ƀu tơña ôh, ƀu duah ôh. Pă. Iâu laĭ kiăng laĭ lir pơgop hăng Yang Ama hăng Ană. Tơnŭ tal dua. Yang Yêsu pơtă kơ ƀing ta iâu laĭ. Yang Yêsu pơtă kơ ƀing laĭ. Yua hơget Yêsu hmâo pơtă? Yua kơ Yang Yêsu jing Ơi Adai, ñu tŏh lui laih ñu jing Ơi Adai, ñu jing drơi jăn mơnuih. Ñu tŭ wăt, jing drơi mơnuih, mơnuih 100% anŭn mơ̆ ƀu djơ̆ ôh mơnuih hăm krah ôh. Ƀing yă hai pơtô pơkŏn anŭn ñu blang lĕ. Ai Yêsu hăm krah yang, krah mơnuih. Djơ̆ ôh. Mơnuih, mơnuih biă mă yơh. Kơ ñu tơdơi ñu hmâo glaĭ yang đôč. Yang dŏ bĭt đôč ñu hmâo tơlơi kơtang. Ñu jing drơi jăn mơnuih ñu anŭn. Ñu hmâo mông găn laih ñu ƀuh laih pơ anăp anai. Ñu hlâo kơ ñu či mă bruă Ama ñu nao ră ruai tơlơi pơhiam. Ñu khŏm kŏm iâu laĭ 40 hrơi 40 mlam. Yêsu kiêng ăn cầu nguyện 40 ngày 40 đêm. Mục sư Joshua hla tui iâu laĭ 40 hrơi 40 mlam ƀu ƀơ̆ng huă ôh, pia ñu mơ̆. Ruang koh tơl lĕ ñu jing sơkê ma túy. Ơi Adai dŏ mục sư Joshua hmâo tơlơi mơyang. Ƀu djơ̆ mơ̆n ôh, ñu khŏm săn. Yêsu iâu laĭ 40 hrơi 40 mlam, kiăng dưi mơ̆ng tơlơi lŏng dơ̆ng plư. Sa čô pơ Sài Gòn dih, đah kơmơi. Ñu kŏm iâu laĭ 40 hrơi 40 mlam. Iâu laĭ hmâo tơlơi mơyang ba tơlơi lu mơnuih đaŏ. Anŭn ñu kơ wơr bĭt laih. Hội Thánh Việt Nam đàng hoàng, ñu tŏng ten Ơi Adai biă mă. Đang laĭ sang Ơi Adai ƀing ta Việt Nam ta tŭ jum ñu, yua ñu bruă ân tứ Ơi Adai pha brơi ñu. Cuối cùng puh pơgă đuaĭ. Ñu đuaĭ nao dŏ čar Mi dih. Iâu laĭ lu mơnuih ruă duăm. Yêsu thâo hlâo laih, ñu či mă bruă pơtô blang pơhiăp Ơi Adai ƀu mơ̆n ôh arăng hmư̆ arăng đaŏ. Arăng či pơdơ̆ng glaĭ hăng ñu, arăng pơblah glaĭ hăng ñu. Laih anŭn ñu či mưn ƀuh kơ yang sat plư ñu. Ñu huĭ biă mă. Anŭn ñu kŏm ƀơ̆ng huă iâu laĭ 40 hrơi 40 mlam, kiăng dưi hăng tơlơi lŏng plư. Amăng hră Mathiơ, črăn 4, yang sat nao plư ñu. Tơdah ih jing ană Ơi Adai, hrih bă boh pơtâo anai jing ƀañ pŭng, ih ƀơ̆ng. Yang sat nao plư Yêsu. Hlăk anŭn Yêsu tơwa, hlŭk ñu ƀu hmâo ƀơ̆ng huă 40 hrơi 40 mlam. Huă biă mă, kiăng ƀơ̆ng biă mă. Kiăng huă biă mă, ƀu hmâo ƀơ̆ng huă ôh. Laih anŭn bruă Yêsu phŭn trŭn rai anai brơi arăng thâo krăn ñu jing ană Ơi Adai. Yang sat thâo tơlơi pơmĭn ñu. Yêsu anai kiăng phaih ñu jing ană Ơi Adai. Yêsu anai ñu tơwa. Hơi, wa. Ih rưh bĕ boh pơtâo anai jing ƀañ pŭng. Laih dơ̆ng. Arăng či thâo krăn ih jing ană Ơi Adai. Hiư̆m pă? Yêsu dưi ƀiă ƀañ pŭng. Yêsu dưi ngă. Yua kơ Yêsu ngă. Yua kơ yang sat đơi ñu ngă. Tơdah Ơi Adai đơi ñu ngă, ñu rưh ƀañ pŭng jing pơtâo jing ƀañ pŭng. Yêsu ngă. Samơ̆ yang sat đơi ñu ƀu ngă ôh. Yêsu kiăng phaih ñu jing ană Ơi Adai. Samơ̆ tơdah Ơi Adai laĭ, ih rưh boh pơtâo anai jing ƀañ pŭng, arăng či thâo krăn jing ană Ơi Adai. Yêsu ngă. Samơ̆ Yêsu ƀu ngă ôh, yua yang sat đơi ñu ngă, pơđar ñu ngă. Tơlơi plư ƀing ta hiư̆m pă? Arăng bĕ. Hơget ih kiăng, ih kiăng xe. Yang sat ñu ƀar anăm. Ih kiăng xe hă? Ih ngă hrup anai mơ̆ ih či hmâo xe. Tơdah ƀing ta hmâo amăng akŏ glô anai ñu ba rai, pran jua ƀing ta. Ih kiăng xe, ih kiăng sang, ih kiăng hmâo rơkơi, ih kiăng hmâo bơnai, ih kiăng hmâo ană bă, ih kiăng hmâo dram prăk mah. Brơi ih răng hŏ. Tơdah ih ka iâu laĭ kơ Ơi Adai rơkâo ôh xe, ka sang, ka iâu laĭ kơ rơkơi, ka iâu laĭ bơnai, ka iâu laĭ kơ dram gơnam ôh. Samơ̆ mơ̆ ba tơlơi pơmĭn ih. Brơi ih răng. Hlơi đơi kâo kiăng ngă. Đương nhiên, hrup ƀing ta kiăng biă mă yơh. Ka hmâo sang kiăng hmâo sang, hmâo sang laih kiăng sang hiam, kiăng sang jăp. Dua, ih kiăng hmâo xe hiam yơh. Xe sô ih kiăng dưi xe phrâo. Xe nua sĕt ih kiăng nua yom. Ih kiăng hmâo rơkơi, kiăng hmâo rơkơi, kiăng hmâo bơnai, kiăng hmâo bơnai. Ih kiăng hmâo hơget, ih kiăng hiam lŏ tơlơi anŭn. Samơ̆ anŏ ih kiăng anŭn. Yang sat ñu răng. Tơdah ñu mĭn, ih khŏm ngă anai ih kiăng hmâo rơkơi. Ih khŏm ngă hrup anai hmâo bơnai. Ih khŏm ngă anai ih hmâo prăk. Ih khŏm ngă hrup anai ih hmâo xe. Ih khŏm ngă hrup anai ih hmâo sang. Răng bĕ. Ih sem glaĭ, ih iâu laĭ rơkâo laih ka? Tơdah ka iâu laĭ ôh, anăm nao ngă tui ôh. Yang sat pơsor tui. Tơdah ih iâu laĭ Ơi Adai laih, giŏng ih iâu laĭ dŭm hrơi dŭm blan laih, ñu črâo brơi ih ngă sang, črâo brơi ih ngă anai ngă adih, ih anăm hăt ôh. Tŭ, ơ Ơi Adai, djơ̆ mơ̆n biă mơ̆ng ih. Ƀôdah biă mơ̆ng kâo mơ̆ng yang sat. Anai tơlơi lông lăng plư ƀing ta. Tơdah ih sem ĕp laih, ten laih. Hmâo sa čô pô sang, ai mơ̆ng ta hmư̆ laih thâo kơ laih. Kơ mơ̆ng đang Sài Gòn, dua mơi ơi Sar. Đuaĭ tơ mŭk čĭ, mŭk čĭ nao to rơm dih. Ñu tap tap năm chín, 80 dôm. 80 dôm, 90 dôm. 80 dôm anai ñu. Ñu ba nao pơ Sài Gòn, ka ƀuh Sài Gòn ôh. Truh pơ Sài Gòn dih. Ñu ba nao ƀơi anih khách sạn ôh. Sang anih sa čô ƀing djru đaŏ. Năm hrơi mơ̆ dŏ anŭn. Anai ñu gơ̆ng jơlan rai. Ñu hrâo đaŏ đôč. Amăng sang Ơi Adai pioh mông iâu laĭ, črăn phŭn hră Adoh Đăp, črăn 23. Khua Yang či wai lăng kâo, kâo ƀu kơƀah hơget ôh. Iâu laĭ đŏk nanao rĭm hrơi. Truh sa hrơi, iâu laĭ rơkâo Ơi Adai. Ñu hmâo sang prŏng, klâo pă tal, tŏng krah thành phố. Samơ̆ ƀu hmâo asơi huă ôh, ƀu hmâo añăm ƀơ̆ng ôh. Năm tam mơdum. Añăm kơnuăn ƀu hmâo mơ̆n. Samơ̆ hmâo mơnuih pơkŏn sang ñu hlâo gak dơ̆ng. Jing hmâo sa hlâo mơ̆n, hmâo gak dơ̆ng. Ñu rơkâo. Ñu ơ yă, ơi. Ih dŏ ƀơi sang anai, sang ih klâo pă tơ̆ng anai prŏng pơ. Samơ̆ ih tơnap tap mơ̆n. Ih plih ih dŏ sang kâo dih. Laih anŭn kâo dŏ sang ih. Kâo brơi ih 100 koi vàng. Hlăk anŭn 100 koi vàng. Hiư̆m pă mĭn? Ơ, djơ̆ wơ̆t. Ñu ƀu ôh. Ñu kŭp akŏ iâu laĭ. Ơi Adai, djơ̆ mơ̆n tơbiă rai mơ̆ng ih. Tơdah biă mơ̆ng ih sĭt, ih brơi kâo thâo. Ñu đuaĭ nao tơña mục sư. Ñu tư vấn. Ơ mục sư. Ră anai hmâo sa čô mơnuih tơña plih sang mơi sang klâo pă tơ̆ng anai. Ñu plih tŏ kơ mơi ha tơ̆ng mơkrah. Ñu gak, ñu brơi mơi 100 ƀĕ mah. Geh ƀiă weh. Khua pơtô mục sư laĭ, ih pioh mơ̆ng iâu laĭ laih kah. Mơ̆ng iâu laĭ dôm blan laih. Ơ, guan iâu laĭ dơ̆ng. Giŏng anŭn iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai ngă pran jua rơnŭk rơnua ƀĭt an. Tŭ ư plih. 100 koi vàng, plih sang ñu. Gửi pơ ngân hàng 100 koi vàng, 1 tháng lời ñu dôm či vàng. Huă asơi đih pĭt đôč. Ană dăm ană dra ñu mơsang, dŏ ngui đôč. Ƀơ̆ng huă rơbeh bai. Samơ̆ ƀu ak ôh. Khŏm nao mă bruă mơ̆n ană bă ñu, khŏm nao mă bruă mơ̆n. Ƀu dŏ đôč ôh. Prăk anŭn 100 koi vàng gơh dih dôm či vàng mơ̆ lơi mơ̆ng sa blan. Arăng dŏ sang, arăng sang klâo pă mă tơ̆ng, ñu dŏ sang anai đôč. Samơ̆ rơnŭk rơnua sang anŏ ñu. Anŭn ñu čem rông dua mơi Êsar năm hrơi đih anŭn mă sa đôč. Ñu glaĭ, ñu brơi glaĭ prăk mơ̆n. Anŭn yơh, ƀing ta iâu laĭ rơkâo, ta sem glaĭ mơ̆ng pă tơbiă rai anŭn. Tơdah hmâo tơlơi mĭn. Ơ Ơi Adai, djơ̆ mơ̆n biă mơ̆ng ih. Ta biă mơ̆ng Ơi Adai anŭn, ta ngă wơ̆t. Tơdah biă mơ̆ng sat, nĕ hŏ, ta lĕ tơl plư. Hmâo sa čô mơnuih Yuan nao pơ ñu: Hơi, ih đuaĭ tui kâo. Kâo hmâo đồng đen. Yuan anŭn ñu jak Jrai ta anŭn grô đồng đen. Mơi tŭ grô pơpă pă anai hmâo ih nao mơi grô. Ơ. Hiư̆m pă? Ih sĭ lŏn tơnah ih anai brơi ih gŏp mbĭt hă. Pơpha ta anŭn, tơdah hmâo ih blơi 10 boh xe krua tơ mơ̆n. Lơi mơ̆ng đồng đen anai. Cuối cùng grô goh tơnah, grô goh glai, grô goh sang ƀiao. Yuan đuaĭ thĕng lĕng. Anŭn lĕ. Tơlơi ang nao hlâo, tơlơi pơgao răm rai. Yua kơ ih kiăng hloh gơ̆p. Ƀing ta răng, ƀing Yuđa ngă sang yang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ñu hlơi hloh sang yang Yuđa dơ̆ng. Kơdrưh. Yêsu laĭ sang yang ƀu dŏ nao. Kâo či prai sang yang anai, klâo hrơi klâo mlam. Giŏng kâo pơdơ̆ng glaĭ sang yang blang dơ̆ng. Ƀing pơtao Salômôn ngă sang yang kơdrưh mah soh. Pơtao Hêrôd ngă sang yang kơdrưh soh. Kiăng hơget? Kâo sang yang Yuđa hiam hloh. Cuối cùng Ơi Adai pơrai abih. Kâo huĭ biă ƀing ta lĕ tơplư. Ai plơi Breng ta ngă sang tĭn čê đôč. Kơ ta ngă sang hloh. Arăng mơ̆ hŏ. Lĕ tơplư hŏ. Hàn Quốc ñu laĭ: Mơi ngă sang kơkuh pơpŭ ƀu hrup Việt Nam ngă ôh. Ƀu hiam ƀu kơdrưh ôh. Samơ̆ đu tŏ. Ƀing ih ngă sang pô ih. Kâo laĭ laih hlâo adih. Sa čô ngă sang. Kâo ngă sang hiư̆m pă mơ̆ tơl ƀing rơbat lĕ anŭn hăt lăng sang kâo tơl bul rơbuh. Akal wah. Grô goh hmua ia ñu, grô hmua hmua dir ñu ngă sang jăk mơ̆n. Plơi Bông Phŭn. Giŏng ngă sang hiam jăk mơ̆n hlăk anŭn ñu sơmŏk hă wah. Grô goh hmua ñu ngă sang. Kâo ngă hiư̆m pă mơ̆ arăng hăt lăng sang kâo rơbat tơl bul rơbuh đih. Tơlơi gao ñu ang ñu. Hiư̆m hŏng? Giŏng ngă sang anai. Mlam nao pŏh amăng sang tha sang yang. Ơi Rôm. 12 đêm. Djơ̆, ih mơ̆n hơget? Tha yang ñu ñu. Pap ñai. Ană kâo hia hơget? Wa. Yuan lĕ làm nhà xây ngủ đêm đói. Ngă sang ih dŏ, ƀu ngă sang ih ang ôh. Blơi xe kơ hmâo sa čô anai. Ñu phrâo blơi xe Vision. Dŏ hiam đôč, phrâo blơi đôč. Yua kơ hmâo dŭm thŭn ôh. Ñu lăng glaĭ ñu ƀu kơdrih ôh. Ñu pơgrô hĭ xe Vision anŭn ñu thêm prăk blơi hĭ xe SH. Rơkơi ñu ƀu ak ôh. Rơkơi ñu ƀu eng ôh. Rơkơi ñu laĭ lu kâo su prăk kâo tơ̆ng blơi glaĭ xe anŭn ta blơi anŭn. Đơi ñu đah mơi ƀu ôh. Hă anai. Xe Vision ƀu anai ôh. Xe SH anai. Anai. Tơlơi anŭn ƀing ta lĕ tơlơi plư anai. Đĭ xe nao pă. Truh anai. Tơdah ta kiăng kơdrưh. Thâo weh ta prăk ta ƀu klĕ ôh čơ̆ng dah. Samơ̆ bruă hơget ta ngă kiăng ngă ang anŭn. Ƀu hiam ôh. Yua anŭn nah iâu laĭ bĕ huĭ kơ lĕ tơlơi plư anŭn. Pran jua kiăng mơ̆t drơi jăn tu. Anai ñu mơ̆ng mông tah. Kơ klah čun đôč. Dŏ glaĭ. Kơ tê. Pơtao Salômôn iâu laĭ: Ơi Adai, kâo pơyơr sang yang kơkuh pơpŭ. Sang kơkuh pơpŭ anŭn ƀu djơ̆ ñu ngă ñu pô ôh, Ơi Adai brơi ñu ngă. Kâo rŏk glaĭ ƀing ta dơ̆ng. Salômôn iâu laĭ giŏng laih sang anŭn. Salômôn iâu laĭ giŏng laih. Apui mơ̆ng adai adih tuh trŭn čuh mơnơ̆ng ngă yang. Čuh. Laih anŭn khul hlô mơnơ̆ng ngă yang. Tơlơi ang yang Yêhôwa bă blai amăng sang kơkuh pơpŭ. Ƀing khua ngă yang ƀu dưi mŭt amăng sang kơkuh pơpŭ Yêhôwa ôh. Yua kơ tơlơi ang yang bă blai amăng sang kơkuh pơpŭ. Abih bang ƀing Israel leng kơ ƀuh apui tuh trŭn, laih anŭn tơlơi ang yang Yêhôwa bă blai amăng sang kơkuh pơpŭ. Gơñu ƀon kŭp ƀơi lŏn, kŭp ƀô̆ ƀơi tŭl sang kơkuh pơpŭ, laih anŭn adoh bơni kơ Yêhôwa. Pơyơr đĭ sang kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai hmư̆, Rai mơ̆ng Ơi Adai adih, apui blip amăng sang ƀu djơ̆ čuh ôh. Ang yang ba bơngač bŏ sang, tơl ƀing khua ngă yang juăt mŭt sang yang, ƀu khĭn mŭt mơ̆n. Bră hal. Tơlơi dah ƀing pơkŏn dơ̆ng. Khua ngă yang ƀu khĭn mŭt mơ̆n. Ƀing phung djru dŏ gah rơngiao anŭn ƀuh abih tơlơi ang yang. Abih pran jua ñu hơ̆k mơak dŏ bơni kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă ƀing ta? Ta iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai hmư̆ ƀiă tơlơi iâu laĭ ta. Ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai. Guah klăm mlam, Ơi Adai hmư̆ ƀiă. Anai yơh, pơtao Salômôn iâu laĭ. Ơi Adai hmư̆, Ơi Adai laĭ glaĭ. Ta hrăm tal klâo dơ̆ng, tal pă dơ̆ng. Ơi Adai pơtă kơ ƀing ta iâu laĭ kơ Ñu. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk dơi hă. Yua boh hiăp Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Abih bang ta gŭ dơ̆ng. Kơ ih dŏ ƀiă anai hơpĭt kơ. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk dơi hă. Tơdah ană plơi pla kâo jing ƀing mơnuih arăng hmâo iâu laih hăng anăn kâo, luă gŭ ñu pô, iâu laĭ, hơduah ƀô̆ mơta kâo, laih anŭn lui hĭ jơlan sat ƀai. Tui anŭn mơ̆ng adai adih, kâo či krăp hmư̆, pap brơi tơlơi soh kơ ƀing gơñu, laih anŭn pơhlao brơi lŏn čar ƀing gơñu. Tơdah ană plơi pla kâo jing ƀing mơnuih arăng hmâo iâu laih hăng anăn kâo, luă gŭ ñu pô, iâu laĭ, duah ƀô̆ mơta kâo, laih anŭn lui hĭ jơlan sat ƀai. Tui anŭn, mơ̆ng adai adih, kâo či krăp hmư̆, pap brơi tơlơi soh kơ ƀing gơñu, laih anŭn pơhlao brơi ƀing lŏn čar gơñu. Dua tơlơi ră ruai, črăn 7, lŏn pơpă, kâo mơta tơbir. Ơi Adai pơtă kơ hlơi iâu laĭ kơ Ñu. Sa, khŏm luă gŭ. Iâu laĭ, duah ƀô̆ mơta Ñu, lui jơlan sat. Ơi Adai či hmư̆, pap brơi tơlơi soh gơñu laih anŭn pơhlao brơi lŏn čar ñu. Hlak anŭn lŏn čar ñu dŏ gơyŭ tơlơi ayăt wai lăng. Tơdah ƀing ta luă gŭ, iâu laĭ, duah ƀô̆ mơta Ñu, lui jơlan sat. Ơi Adai hmư̆, Ơi Adai pap brơi, Ơi Adai pơhlao tơlơi ruă duăm, Ơi Adai pơsuaih brơi lŏn čar. Mă Luyên iâu brơi, mơ̆t brơi. Ơi Misen, bơni kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă, mơ̆ng Bahnar adih, hmâo tơlơi ruă. Kiăng Ama Luyên iâu laĭ hăng điện thoại. Ama Luyên iâu laĭ, Ơi Adai pơkơnăl, ih hmâo tơlơi soh. Tơdah ih ƀu phaih ôh tơlơi soh ih anŭn, tơlơi ruă ih ƀu tlaih ôh. Dua mông mlam, pô anŭn iâu glaĭ kơ Ama Luyên. Biă mơ̆n, kâo hmâo tơlơi soh. Taih bơnai ñu. Hil taih bơnai ñu. Anŭn ñu rơkâo pap ñai, Ama Luyên iâu laĭ. suaih hlâo. Biă sang jrao glaĭ lăp sang laih. Yua anai dah tơdah ƀing ta luă gŭ, ta sem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta hiam sat anăp Ơi Adai. Luă gŭ, iâu laĭ, duah ƀô̆ mơta Ñu, lui hĭ jơlan sat. Lu hmâo tơlơi ruă, ñu hmâo pă mơta tơlơi ruă. Tơlơi ruă mơnuih sa, yua măt man, yua Covid. Ta hrip djơ̆, ta ƀơ̆ng djơ̆, ƀơ̆ng ƀu geh, mơñum ƀu geh, măt man ngă mơta. Dua, tơlơi ruă yua mơ̆ng yang sat rai kiăng pơrai ƀing ta. Klâo, tơlơi ruă yua mơ̆ng tơlơi lông lăng. Pă, tơlơi ruă yua mơ̆ng tơlơi soh. Lŏn čar kơ mơ̆n, lŏn čar Israel jing hlŭn čar arăng, dŏ mơ̆ng gơyŭ tơlơi dưi arăng, yua kơ tơlơi soh. Ƀing Jrai ƀing ta, amĭ ama đưm dih, ơi yă ta ngă tơlơi soh. Yua anŭn ta dŏ gơyŭ tơlơi dưi Mi, Prăng, Yuan. Tơdah ƀing ta thâo kơhma̱l tơlơi soh, Ơi Adai či pơrơngai kơ ta. Samơ̆ ƀu thâo kơhma̱l tơlơi soh, Ơi Adai pơhlao ôh lŏn čar ta. Yua anŭn ră anai ta jing hlŭn arăng rơngai, kiaŏ tui hăng tơlơi hơdip ơi yă amĭ ta dih. Amĭ ama ta đưm anai yă hiư̆m pă. Kâo laĭ sa čô khua pơtô, mục sư, nao pơtô kơ Fiji, čar Fiji. Nao pơtô. Ƀing čar anŭn ƀơ̆ng mơnuih. Taih pơdjai lui, ơi anai, mục sư anai. Ơi Adai hil biă mă. Ơi Adai brơi abih amăng plơi pla ñu, lŏn čar ñu, klĕ dŏp, yu đang, pơblah, pơdjai tơdruă. Tơlơi răm rai abih. Kĕn ngă dơ̆ng. Abih bang areng đuaĭ abih, areng mơyang si đuaĭ abih, ia mơčroh nao đuaĭ abih. Bơi blang đôč. Đơ anai, jing dŏ đơ anai đôč. Boh hung, mă iâu boh bơneh, iâu đu đu anŭn. Dŏ kơ đơ đơ anai sa đôč. Abih bang ƀing hlô mơnơ̆ng biă đuaĭ abih mơ̆ng čar ñu, ƀu hmâo tah. Thủ tướng, tổng thống ñu truh pơ anai plơi pla, tơnap tap hiư̆m pă. Sang mơnă bŏ blai. Amăng krah ƀing tha siang, pơdjư̆ pơsao, tŏng krah ƀing đaŏ, hmâo tơlơi ƀu hiam tah. Răm rai abih. Dua čô đôč pơgop. Iâu laĭ kơ Ơi Adai, rơkâo Ơi Adai pap brơi. Ơi Adai brơi, klâo čô, pă čô, rơma čô, 10 čô. Dŭm tha siang, dŭm lŏm phai phai. Anai adih, hmâo tơlơi luă gŭ pơgop glaĭ pioh mơ̆ng iâu laĭ. Tŏng krah ƀing khua pơtô, pơtô ñu pioh mơ̆ng iâu laĭ, phaih tơlơi soh abih. Ƀing chủ tịch xã ñu, ƀing thành phố ñu, ƀing tỉnh ñu, ƀing trung ương, mơ̆ng tổng thống dih, luă gŭ iâu laĭ, Ơi Adai, kơ Ơi Adai pap brơi. Tơl mơ̆n. Ñu anai iâu glaĭ ană mục sư anŭn, pơ čar Mi dih. Iâu glaĭ, ba glaĭ pơ dih, čuh brơi sa drơi mông, rơkâo tơlơi pap ñai. Giŏng ñu rơkâo pap ñai, ơi mơ̆n đĭ tơpăr trực thăng, rai anŭn ƀơ̆ng hĭ mơ̆ ƀing ñu, iâu laĭ pap brơi soh. Ơi Adai brơi glaĭ abih bang plơi pla ƀing gơñu wơ̆t glaĭ kơhma̱l abih tơlơi soh. Areng glaĭ pô ñu, dang glaĭ pô ñu, akan glaĭ pô ñu, kuih glaĭ pô ñu, mơnơ̆ng glaĭ pô ñu, boh hung ñu prŏng prŏng, bơi blang ñu prŏng prŏng. Ơi Adai brơi kơ ñu rơnŭk rơnua. Amăng sang mơnă jing sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Fiji. Lŏn čar Việt Nam soh sat. Ƀu hmâo ƀu pŭ Ơi Adai ôh. Sat ƀai. Tơm brơi kâo pơhiăp pĭt sa čô, iâu laĭ se. Kâo tơña se anai ƀing mơmuai khăp đĭ, samơ̆ huĭ biă mă. Lu mơnuih đĭ nao se anŭn ta blơi brơi ñu se điện máy, brơi ană čan sang ră. Sa ƀing ñu đĭ xe máy ñu tập trung nao abih pơ sang Yuan pơ dih anŭn. Nao xe ma túy pơ anŭn. Ƀing jing amĭ ama, ană gih lĕ gih mĭn nao thŏng, thŏng ĕp anŭn, anŭn lu. Klăm mơ̆ng anai ñu lĕ bru nao dih. Dih. Pơ anih anŭn trung tâm plah wah anŭn plơi Breng ba anŭn. Huĭ hyưt biă mă. Pô anŭn ñu mă bruă, kơnuk kơna anai, ñu laĭ kơ kâo, ñu laĭ ơi Mơsen. Kâo laĭ ñu kơ kiểm tra biă, kơ lăng biă. Đĭ ƀing xe anai. Ñu laĭ plơi Klah, 12 giờ đêm tập trung abih phun ngŏ dih. Ƀing xe điện máy sang đôč. Nhà nước răm mă, Việt Nam mă tah. Tơlơi soh ƀu hmâo huĭ pŭ Ơi Adai. Kơnuk kơna ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai brơi tơlơi truh anai kiăng kơ ƀing ñu thâo luă gŭ. Kơhma̱l tơlơi soh đaŏ Ơi Adai. Bơ ƀing ta hiư̆m pă. Dŏ krŏng bĕ iâu laĭ huĭ kơ lĕ tơlơi plư. Pran jua kiăng mă jơlan tu. Ƀing ta hlơi pô ñu lăng ñu. Kơtang laih anăm iâu laĭ tah. Samơ̆ tơdah ih mĭn ih tu. Ană ih dơ̆ng, iâu laĭ pơ ană, iâu laĭ pơ čô, iâu laĭ brơi phung wang kơnung djuai ƀing ta. Kiăng kơ ta dưi pơblah glaĭ yang sat. Yêsu pơblah. Tơl ƀĕ hŏ. Yang sat plư tal sa. Hrih ƀañ pŭng jing, pơtao jing ƀañ pŭng. Yêsu laĭ: Ană mơnuih ƀu hơdip yua ƀañ pŭng ôh, hơdip yua boh hiăp Ơi Adai, ñu thâo. Plư tal dua dơ̆ng. Brơi ih kơdŏm ƀung sang anai. Ling jang ñu, čơpŭ ƀing tơngan ñu, ih ƀu thâo ñu pơtao ôh. Yêsu laĭ, ih anăm lông lăng Ơi Adai ôh. Plư tal klâo kơ ñu laĭ dơ̆ng. Yêsu nao pơ čư̆. Ñu anai kiăng ngă khua wai lăng abih lŏn tơnah anai. Ih ƀuăn kơkuh kâo, kâo brơi ih. Yêsu laĭ wơ̆t: Ih hăng kâo kơkuh pơpŭ kơ jang Ơi Adai đôč. Yêsu yua boh hiăp Ơi Adai dưi hăng yang sat. Ƀing ta hiư̆m pă. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ta iâu laĭ kơ ta pô, iâu laĭ kơ sang anŏ, ană bă, čô ƀing ta. Tơdah ƀing ta kơƀah tơlơi iâu laĭ, yang sat čơplư, hrơi anai ih kơtang, kơdih ih du. Anai ană ih dŏ muai đôč. Anai ƀu kơtang iâu laĭ ôh, samơ̆ dŏ ană ih prŏng. Ih arăng mơpĕ, yang sat čơmŭt gleh. Rĭm čô ƀing ta khăp kơ ană bă, khăp sang anŏ, khăp kơ rơkơi bơnai, khăp phung wang, iâu laĭ Ơi Adai bĕ. Tơnap ană Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist. Ih jing Ơi Adai, gơmơi jing mơnuih. Dŏ mơnah anai, yang sat, măt kơman, tơlơi soh plư, lŏ biă mă. Ơ Yêsu hơi. Gơmơi anăm blah glaĭ yang sat. Anăm pơdơ̆ng glaĭ hăng yang sat plư ôh, gơmơi jing đeh du. Ơ Khua Yang, kâo ih pap kâo đa. Kâo hmâo ană, kâo hmâo tơčô. Gơmơi ƀu dưi pơgang, ƀu dưi pơtô blang brơi ñu ôh. Rơkâo Ih djru brơi sang anŏ kâo pô. Kâo yă Mơsen. Nanao yang sat plư. Rơkâo Ih djru gơmơi pơdơ̆ng dưi glaĭ hăng yang sat. Blah. Sa đeh du. Amăng jơlah gơmơi. Pơhiăp tui hăng yang sat. Ơ Ama hơi, gơmơi lĕ mơ̆ng tơlơi plư lah. Hmâo hnal. Yang sat pơtrŭt gơmơi hiăp ƀrưh, hiăp gao, hiăp ang, hiăp ƀu thâo khăp, hiăp ƀu thâo pŭ, hiăp ƀu thâo luă gŭ, hiăp kiăng dưi, hiăp kiăng hloh. Yang sat plư gơmơi, khĕn đet, ƀrưh mơyah. Gao ang, ơ Ama ih pap kâo đa. Djru kâo kiăng kâo dưi amăng tơlơi lông lăng anai. Yang sat ñu pơtrŭt pran jua mơhil, pơtrŭt pran jua hiăp, pơtrŭt pran jua tah tai, pơtrŭt pran jua tơdu. Ơ Khua Yang, yang sat plư mơ̆ng tang tơnah. Samơ̆ rơkâo Ih djru gơmơi, pơgang gơmơi, kiăng mơ̆ dưi hăng yang sat tah. Tăp năng pran jua tŭ ăt, Ƀu dưi ôh hăng sa đeh kiăng. Hăng tơlơi lông lăng, hăng plư. Arăng hiăp hiam. Tơmơi lĕ arăng hiăp sat. Arăng hiăp sat, gơmơi anăm ĕnh ôh. Kiăng kơ pơgang găl glaĭ. Hil glaĭ. Ơ Ama hơi, gơmơi hmâo rĕ tơlơi tŭ wăt kơ pap. Yua mơ̆n bruă ih jao laih mơ̆ng Ia Der. 12 plơi. Mơ̆ng hmâo plơi prŏng, hmâo plơi anet. Hmâo 45 plơi gah rơngiao Ia Der. 15, 16 čô ding kơna. Dôm tuh čô ƀing tha sang yang. Kâo mai kiăng gơmơi djru gring čông ba. Kơ anăm ôh, kâo ih pha brơi tơlơi dưi mơyang. Gơmơi mơ̆ng tơlơi dưi. Ơ Khua Yang Ơi Adai, djru kâo hmâo ană bă, amĭ ama lui, lui mơi, kơ bơnai ană bă ñu. Amĭ ama Misen, Misen, Mison, Misa. Amĭ ama Lisa, Lisa Sora David. Amĭ ama Rei, Rei, Valin, Arik, Alam. Bŏ brơi tơlơi mơyang ih ƀuh gơmơi kiăng dưi nao, tơlơi lông lăng tơl plư. Ơ Ơi Adai ah, pap kâo đa. Ră anai ƀing đaŏ ih pơ anai hmâo lu ƀing đai khăp biă mă sơkê ma túy. Tui hăng ƀing mă bruă kơnuk kơna ñu ƀuh. Mă laih hmâo dơ̆ng, mă laih hmâo dơ̆ng. Ƀing čơđai sang hră khăp biă mă. Yang sat plư ñu tơlơi ƀơ̆ng mơñum. Tơlơi klĕ dăp, lĕ sơkê ma túy. Gơmơi ƀu thâo găn khă ôh. Gơmơi pơtô ƀing tha, ƀing jing amĭ, jing ama. Samơ̆ ană bă ñu ƀu tui gưt amĭ ama ôh. Gơmơi tơngă pă. Ih djru gơmơi đa, kiăng gơmơi dưi nanao. Rơkâo ih pơjăp kơtang rĭm čô gơmơi, ƀing hmâo tơlơi ruă duăm. Kiăng ñu hmâo tơlơi gir, tŭ, hơ̆k mơak mơ̆ng tơlơi ruă duăm anŭn. Laih anŭn ƀing hmâo tơnap, kiăng ñu hơ̆k mơak mơ̆ng tơnap tui duah rơkâo ih, pha brơi ñu tơlơi pơjing hiam. Ƀing hmâo dram năm drŏng sah pĕh pai, kiăng thâo djru ba ƀun rin hĭ tơnap. Anăm pơang ôh tơlơi pơdrŏng sah ñu, samơ̆ tơlơi luă gŭ, pha dram năm kơ ƀing mơnuih tơnap tơpah. Ơ Ama, rơkâo ih dŏ pĭt ƀing ngă thơi ngă nai. Kiăng ñu ƀu lĕ ôh tơlơi plư, kơnuk kơna mă bruă, yua kiăng jing kăk prăk su, tăp ngă lu mơta tơlơi ƀu geh. Rơ̆t ƀing gơmơi ƀing sĭ mơnia dua čan kar kaĭ mơ̆n. Prin pran lăng mơ̆n sĭ mơnia dua čan hăng tơlơi plĕt ƀlŏr. Ơ Ama, djru mơ̆n ƀing blơi dram năm. Kiăng kơ gơmơi ƀu lĕ ôh tơlơi plư. Kiăng blơi dram năm hơget ih črâo brơi. Ơ Yêsu hơi, kâo ih dŏ pĭt tơkai gơmơi. Tŭ hiam abih bang bơni ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă rơčao lơpô lăng. Ta bơni Ơi Adai, ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, kăn ding kơna Ơi Adai. Kiăng laih mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră tal dua, ta nao phet ƀơ̆ng pơgop hiam klă, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k glaĭ adoh mrô 270. Ƀañ tơpŭng hơdip. Ta adoh abih jơlan, ta ƀu hmâo pơdơi ôh. Jao ding kơna Ơi Adai. Kâo kơ Khua Yang rai djru bruă. Yêsu ñu hmâo pơtă mơ̆n. Ñu pơthâo brơi ƀing ta, kiăng ƀing ta hơdơr kơ bruă kơ tơlơi ƀu gơnten amăng 1 Kôrintô 11 anai. Yua kơ tơlơi kâo hmâo pơtô kơ ƀing gih, jing tơlơi kâo hmâo tŭ mơ̆ng Khua Yang. Mlam arăng blư̆ Khua Yang Yêsu ñu mă ƀañ pŭng. Laih anŭn laĭ: Bơni hơơč kơ Ơi Adai, wơ̆k hĭ laih anŭn laĭ: Anai nê drơi jăn kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Kar hăng anŭn mơ̆n giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, ñu mă kơčŏk anŭn laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai pơsĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, ƀing ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kâo. Ƀing ta pơpơtao iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama Ană Hiam. Rơkâo Ih pap brơi tŭ rơkâo rĭm čô gơmơi. Gơmơi hơdip yua mơ̆ng Ih pha brơi, gah drơi jăn mơ̆ng gah bơngăt. Anŭn jing kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă Ih čem rong. Gah drơi jăn gơmơi, gah bơngăt gơmơi, Ih pha brơi boh hiăp Ih, jing ƀañ pŭng tơlơi hơdip. Samơ̆ anai gơmơi ngă tơlơi pơdơr glaĭ, Ih hmâo ngă laih ƀơ̆ng gŏm ten, blung hlâo, pơđang hơget samơ̆ anai. Ih mă ƀañ pŭng, Ih laĭ anai jing drơi jăn kâo. Ia, Ih laĭ drah kâo. Ơ Khua Yang, gơmơi gưt asăp ngă tui. Hăng tơlơi mơđaŏ gưt asăp. Rơkâo Ih pô djru bĕ ƀañ pŭng gơmơi pĕ laih anai jing drơi jăn Ih, hăng tơlơi mơđaŏ ƀơ̆ng drơi jăn Ih. Laih anŭn ia amăng čŏk anai gơmơi mơñum kiăng kơ pơala kơ drah Ih. Rơkâo Ih pô djru bĕ tơlơi gơmơi mơñum anai, dưi pap brơi tơlơi soh. Rơkâo Ih hrih ƀañ pŭng hăng ia anai, jing drơi jăn hăng drah Ih. Tơlơi gơmơi mơñum kiăng kơ tơlơi đaŏ gơmơi lir pơgop Ih jing sa. Laih tơlơi dưi mơyang Ih bŏ blai hlơi pô ƀu mơñum. Laih anŭn tơlơi kơtang Ih dŏ hơbĭt gơmơi, tơl gơmơi dưi blah glaĭ hăng tơlơi plư. Rơkâo Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi, bơni Khua Yêsu Krist. Amen. Tơdang anai ƀañ pŭng anai, ta adoh 52. Ta abih 52 anŭn ka giŏng ôh, tŏ tui 53. Yua kơ Ih kâo yơh jai drơi yơh kâo anai đôč. Kiăng kơ song mă ngă Ih. sang Ama kâo kơang, kâo lui grê pơtao kâo. Kâo trŭn ƀơi lŏn tơnah, kâo tŭ lui ƀơi anăp ta. Yua kơ Ih yơh kâo lui abih bang, hơget Ih lui yua kơ kâo. Yua kơ Ih yơh kâo lui abih bang. Yua kơ Ih kâo ruah lu, yap lui ƀu thâo pơblang. Ai kơ kâo pô Hmâo mơ̆n hlơi khăng mă ôh, yơr tơngan kiăng kơ hmâo mơnuih ba ñu. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta kơdơ̆ng. Yêsu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo, hăng tơlơi đaŏ gưt asăp tơlơi ñơr Kâo ƀing ta ƀơ̆ng. Kâo abih bang tơbiă. Ta adoh mrô 53. Giŏng abih 53 ta mă 5. Lăng bĕ Khua Yang hmâo truh dra anai, laih anŭn Tơl yang hrơi dơ̆ng kơnăm mơ̆t ih, ngă ih tơlơi ang yang ñu, jing pô yang djai, yua kơ tơlơi soh ta. Tơdah djŏp yang kŏn tŏ pla lơi, lơi Krist khăp kâo lu đơi, ơ Khua Yang ơi, kâo jao kâo pô dŭm anŭn yơh kâo thâo ngă. Adoh tŏ tui mrô 4. Adoh mrô 54. Lăng yơh pơrơkal mĭn kơ Yêsu, tơpơ̆ng kơđĭn dua dua, ơ Khua Hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh yơr tơngan kiăng ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi kơ gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp kơ tơlơi ñu rơkâo ƀing ta mơñum. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ: Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀar tơnah. Hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng klŏm plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang. Pioh kơ Ih dơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Ta pioh kơčŏk ƀơi grê ƀing ta, kơ hmâo mơnuih nao mă. Giŏng ƀơ̆ng ngŭm ten anai hmâo Yêsu pơtă: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Ơi Pôl pơtă amăng 1 Kôrintô, črăn 11. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta ƀơ̆ng laih, mơñum laih. Yua kơ ƀu sư̆ ôh Yêsu trŭn rai. Ƀing ta hmâo laih mă tŭ tơlơi đaŏ, tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơ phung wang kơnung djuai plơi pla tơdơ̆ng. Ră anai kâo ƀing ta djru nao rai tơlơi pơhiam. Kiăng kơ phung wang kơnung djuai hmư̆. Tơdah ñu đaŏ mă tŭ tơlơi hlŏng lar. Rơkâo Ih dŏ bĭt tuh hiam rĭm čô ƀing ta. Čao lơbô lăng. Tŏ tui hơdră mông anai ƀing ta kiăng kơ mă bruă Ơi Adai amăng tơlơi pơhaih tơlơi phrâo hiam. Ta ƀu nao ôh, hmâo ayŏng adơi ƀing ta nao. Ta gơnam ta nao. Mông anai rơkâo kơ năm čô: Ama Lưng, Ama Thi Ân, Ama Nik, Ama Bích, Ama Yưm, Ama Lương, năm čô anŭn. Kâo ƀing ta đĭ rai sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k tơlơi adoh mrô 210. Ƀing ta pơgop hơbĭt kơ Ama Ngŏk đĭ rai iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Pô mơyang kơ abih bang yang, Pô pơtao kơ abih bang pơtao. Pô hmâo tơlơi dưi, Pô hrih pơjing, Pô pha kơ gơmơi tơlơi hơdip, Pô dŏ hrŏm ƀing gơmơi. Khua Yang gơmơi bơni Ih guah anai, Ih hmâo djru ƀing gơmơi. Jơnum kơkuh pơpŭ Ih hmâo dua hơdră. Tal sa amăng tơlơi jơnum, tơlơi adoh bơni hmư̆ găn tơlơi boh hiăp Ih. Tal dua amăng tơlơi phet pơgop tong ten amăng sa blan sa wơ̆t, ăt giŏng laih mơ̆n. Khua Yang mông anai gơmơi nao hơdră mă kơ tơlơi pơyơr amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Khua Yang Ơi Adai, kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, hiăp hrŏm hơbĭt hăng Ih, kâo pô blung hlâo jing mơnuih soh. Amăng tơlơi mĭn, bruă ngă, pran jua kiăng, Ih thâo abih bang rơkâo tơlơi khăp pap Ih, pap brơi kâo pô. Mông anai ơ Khua Yang, ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo năm čô hmâo mă laih kơdŭng pơyơr mơ̆ng ƀing đaŏ Ih hmâo pơlĕ ƀơi anŭn. Kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo iâu laĭ hiăp kơ Ih, jao đĭ gơnam anai kơ Ih, ơ Khua Yang. Kơnang Ih mơ̆n tui pô tŭ yua hăng pha brơi anih kơkuh pơpŭ Ih mơ̆ng plei Breng ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, kiăng gơmơi yua gơnam anai kiăng kơ thâo pơlar yua tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih, Khua Yang, kiăng thâo krăn tơlơi phrâo hiam Ih. Ih hmâo pơklaih rai ƀing gơmơi. Kơ Ih kiăng ƀing gơmơi dơ̆ng, ơ Khua Yang, nao pơklaih kơ ƀing mơnuih ka mă tŭ ôh tơlơi phrâo hiam Ih. Khua Yang, mơ̆ng tơlơi anai yơh gơmơi hmư̆ găn tơlơi boh hiăp Ih. Gơmơi gưt hiăp Ih, ơ Khua Yang, yua Ih dŏ lŏn tơnah đĭm dih. Hlâo đĭ glaĭ pơ adai adih, Ih mă ƀañ pŭng, wơ̆k ƀañ mi, pha brơi ƀing ding kơna Ih. Giŏng Ih pơtă kiăng kơ ñu nao djŏp djang anih, ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, tơl Ih či rai dơ̆ng, ơ Khua Yang. Ih ăt pơthâo brơi mơ̆n, Khua Yang, Ih či dŏ hrŏm hăng ƀing gơmơi tơl đŭt lŏn tơnah. Tơlơi anai, ơ Khua Yang, gơmơi ngă tơlơi anŭn găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih hmâo pơtă ƀing gơmơi. Khua Yang, kâo pơyơr đĭ gơnam ƀing gơmơi guah anai ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih pô mă tŭ hăng yua kiăng tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Ih pô pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni Ơi Adai, hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai dŏ anai abih, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing đaŏ Ih, kiăng rĭm čô ƀing đaŏ Ih thâo răng tơlơi hơdip amăng tơlơi iâu laĭ, huĭ pŭ, luă gŭ, kơhma̱l tơlơi soh, duah ƀô̆ mơta Ih, laih kơnang kơ hiam hiam Ih git gai lăng pran jua abih bang đaŏ Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kâo sang Ơi Adai ta dŏ ber hmâo.